Umgada sisifo esinobungozi kakhulu. Indlela osifumana ngayo usifumana ngoba utyiwe okanye ube nobudlelane nesilwanyana esinabo. Mhlawumbi ufumanisa into yoba esi silwanyana sakho size sakubungiselela sakukhotha, kodwa ke xa usibonayo ubona into yoba hayi esi silwanyana besikhe siyenze loo nto sindibungiselele sindikhothe, sisilwanyana esinoburhalambu. Sitheni ngoku sisike sathozama kangaka? Usiphathe ke mhlawumbi nibe ke ngoku ufumana loo mathe asuka kweso silwanyana anale ntsholongwane yomgada. Zona izilwanyana mhlawumbi zibe sizifumene endle kwizilwanyana ezihlala zinaso zingenzeki into ezifana nee-yellow mongoose, izilwanyana ekuthiwa zii-yellow mongoose. Oodyakalashe mhlawumbi ufumanisa uba ngudyakalashe benayo kuthiwa ekuzingeleni, wazingelwa wabanjwa udyakalashe kanti unomgada. Okanye le nja inomgada kuba zange yathintelwa ebomini bayo, so idibene nosuleleka apha ekubeni ngaphandle kwetsheyini okanye ekubeni ngaphandle kweyadi. Okanye inja ebinomgada ifumene kwenye indawo yahamba yeza apha ekuhlaleni ingene izoluma izinja zakho zitsho zifumane umgada. Kanti ezo zinja ukuba ubuzithintele emgadeni ingalunywa zizinja ezinomgada, kodwa zingaqhambuki isifo kuso because inalaa nto kuthiwa nguthintela ithintela. Yiyo loo nto sikhuthaza abantu uba mabathintele izinja zabo.